Hello guys, no joto no phai kaham Phrung Kaham YouTube channel wo. Khe tini bo video khe chung nailai na, tini khe ang nrao no phnuhkhouh ye ri nai. Keha phuaing kaham hing yagnaima zaga wo phuaing hamya se thanng ha, bad morning se thanng ha. Tma hing khe, miya aichu ni keha incident, abo ma video taoh phuaing yo mobile khusa khe nuhsao ye thanng mi. Khe abo khe bre jama hing khe, 9 kilo ba Kthumta para, bo khe Kanchanpur souhtuitui, akhe jang Jampui ni khaihkhlai ye poila para malaimo, se ong ha kau khe chini Bru para, 9 kilo. Aboro ni keha incident se, abo khe brekhe ong mi hing khe, aro je nouh kta tangpai ye toing yagmo chini Bru ni, brouh le baihse ya khou, are hing pho no nouh kta rao pah tangpai ye zai khe yagpaimo ha. Abo dei khe tang ye toing yagmo nouh skam rao bai sau ye yag mi, Jampui ni skam rao phai khe sau yag mi. Khe abo dei khe ye taoh wo khe pah ha brao ni nouh houh pho no mairuh ya, khampai ye thanng ha. Khe bo incident ongmo khe tini aichu ni dainoima wo se 2 AM tini aichu ong ha. Tini sal khe 14 February 2026, bo ni aichu wo, bo sal ni aichu wo se brao abo dei khe sau ye hoihlai mi. Hing khe sau ye hoih ya sing khe taoh wo khe nouh houh le tui pah no khampai ye thanng ha, aro video clip pho no nai ye nuh nai. Khe bo khe incident khe brekhe ong mi hing khe, je aro para khor wo tongnai para ni brouh rao ni report dei ha sing khe, miya ni sal, miya 13 February 2026, bo ni sal wo khe aro Jampui Haduma ni skam rao khe phaikhlai ye, je aro wo nouh tang yagmo ong ha, abo nouh tang yagmo no tui ye forest wo phai ye brao report ri phai ha. Bo nouh no boro ni ruhkhouh ri di, boro ta tang ri di hing ye brao report ri ha. Himba arpho forest rao phai ye abo no check khe ye verify khe phai ha. Khe phai ye nai ha sing khe brao khe sa ha, bo brao tang ye tongmo bo nouhthai le illegal le klái ya, are mi chung le bo no ruh naima le chini le phaing kroi hing ye brao khe sa ri ha. Hing khe abo dei khe sapaimo ni yakgu wo khe hor aichu wo khe pah ha thupaimo ni jora wo khe Haduma skam rao thanngkhlai ye abo nouh no sau ye ri ha. Tma hing khe sorkar no brao sa ye kau la ya ong ha kau khe, abo dei khe ye brao personal wo abo no action la ha. Khe abo dei khe taoh wo khe tma khe nai si ya khe ye nouhbara rao pho no onglai ye tong ou. Khe bo dei khe ye se taoh wo ni je abo incident khe ong ye tong ou. Khe tma ong no, tma souh no sorkar tma khe no, abo taoh souh jora wo maha pho sraing ya khou, tini khnai yo jora wo brekhe khupor souhphai no. Abo dei khe se ong ye tong ou. Khe boro wo sa ye thanng sing khe abo zaga no tui ye skang wo pho no brao waiha hur hur chem chem khe onglaipaimo se, aro para khor ni brouh bai, akhe Jampui Haduma ni skam rao. Abo dei khe onglaipai ou. Khe taoh wo khebu uchih ha brao nouh sau saphi ha. Khe aro zaga wo tre nouh sam samo nouh tongmo rao ha sing khe para ma no kham thanng naima samo se ong kha mo. Bo dei khe se brao bike bai gari bai khe horja aichu rao wo phai phai ye, abo dei khe nouh bukcha rao nai nai ye sau ye tongphai ou. Khe aro mi bo jama samung rao le je jati pho ongthou, skam pho ongthou, uaingsa pho ongthou, Bru pho ongthou, bo jama akol le bari khe gothe yama ong khna hing ye keha ma choung ou. Keha lekha pora nang, society kaham phi tong ye bo jama khaphang hamyama, bkha khamre ma se tuilai ye tong ha sing khe, bo keha bari khe hamya no ong nai hing ye ma choung ou. Khe abo ni baoh panda wo chung pho bo dei khe se brao ong ye tong ha sing khe, je maha suh le haba le nai nangmo ong ye tongnang khna hing ye chung pho no ma choung ou. Khe bo dei khe juh ha ni chem khe tong ha sing khe, je ja khe bo phruh khe tong ha sing khe, chem khe tongnai no le juh se chem khe tong di hing ou, chem khe tongnai bo le juh chem tongnai se. Abo dei khe mo ni baoh panda wo nangmo somoi pho si ya, nang ya somoi pho si ya khe juh ni kong ye tong ha sing khe, thoi ye ha ni kong nai ong ye thanng ou. Abo ni baoh panda betha khe bkha sasong ha khe ma tong ou, tma hing khe asuh ho rangkhau poicha sphái ye bagra ong nai nouh huh tangpai jamo, nouh ta baih baih se ya khoma rao no bo dei khe sau ye ya sing khe bagra ni bkha wo bsa ha sa tongnai ha si ya. Khe abo le je pho no ongphi rasto arpho je brao khemo abo samung rao nai ye jati bai jati nanglai naima samung wo klái ye tong ou. Bodeima rao keha communal tension, brao ni je samung, brao ni je activity, abo bari khe no gothe ya. Khe abo ni baoh panda wo chung pho no bodei khe ong ye tong ha sing khe, je maha suh le daiphai phut ha do ye sorkar bai lasing de ong, ara khe personal de ong, je dei khe pho no je maha suh le haba laonai nang ye tong khna ye ma choung ou, bodei bai khe ye sroh ong ye tong ha sing khe buju onglaimo ongpai nai ya, akhe thalaimo le souhphai nai ya hing ye ma choung ou. Khe aro mi tre boro asuh kau gbangma sanaima kroi, asuh tre tre report details abo asuh le ang kaham khe maisao ya khou, nang mi ha sing khe tre buskang wo sakhouh ye khnari phi nai. Khe taoh suh jora wo khe bodei khe ong ye tong ou, nrao joto taoh wo video clip rao pho no sisa nai ye nai di. Nouh tangmo no ekdom petrol lu ye sao he tong ha. Taoh wo. Bo forest rao ru ni hing phaimo bu ma ru ya khe. Ajang laiphang rao tongmoi tai na ba? Nung ya khe being saopai kau khaih thanngmo rao ba. Nung tong khe kau saowamo rao brekhe. Tum ta nung khna phaipai tham se tao. Are ya khe. Phone khe de. Ma? Aro.